Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Afisa Mantus Junior with name 242101060050 and then class TBE3. Okay, I would like to explain about types of sentence in direct indirect speech in English grammar. The topics are number 1, simple sentence, number 2, compound sentence, number 3, complex sentence, number 4, conditional sentence from type 0 until type 3, and the last, direct and indirect speech. Now let's begin. Now, I would like to explain about simple sentence. Simple sentence adalah kalimat yang hanya memiliki one independent clause. Biasanya terdiri dari one subject and one verb. Dan kalimat ini menyampaikan satu ide lengkap. The formula is subject plus verb plus object or complement. For example, she studies English every day. I like chocolate. They play football after school. Dari contoh tersebut, kita bisa melihat bahwa setiap kalimat hanya memiliki satu main idea atau satu gagasan utama. Karena itu, simple sentence are easy to understand dan sering digunakan dalam percakapan sehari-hari. Next, I will explain about compound sentence. Compound sentence adalah kalimat yang terdiri dari two independent clause atau dua kalimat yang sebenarnya bisa berdiri sendiri, lalu digabungkan menggunakan conjunction seperti and, but, or, so, dan because. The formula is independent clause plus conjunction plus independent clause. For example, I want to sleep, but I had homework. She likes tea and her brother likes coffee. We were tired, so we went home early. Dari contoh tersebut, kita bisa melihat bahwa compound sentence menghubungkan dua ide yang setara atau equal ideas dalam satu kalimat. Karena itu, compound sentence sering digunakan untuk membuat kalimat menjadi lebih detail dan tidak terlalu singkat. Next, complex sentence. Complex sentence adalah kalimat yang terdiri dari one independent clause dan one dependent clause. Independent clause bisa berdiri sendiri sebagai kalimat lengkap, sedangkan dependent clause tidak bisa berdiri sendiri dan membutuhkan kalimat utama. Biasanya, dependent clause dimulai dengan kata seperti because, although, when, if, since, dan while. For example, I stayed at home because it was raining. Although she was tired, she continued studying. When the teacher arrived, the student became quiet. Dari contoh tersebut, kita bisa melihat bahwa complex sentence menunjukkan hubungan antar ide, seperti sebab akibat, waktu, atau pertentangan. Karena itu, complex sentence membuat kalimat menjadi lebih jelas dan lebih detail. I will explain about conditional sentence. Conditional sentence digunakan untuk membicarakan possibilities, facts, atau imaginary situation. Dalam conditional sentence ada 4 types, yaitu type 0, type 1, type 2, and then type 3. First, type 0 conditional. Type 0 digunakan untuk general truths atau fakta yang selalu benar. The formula is if plus simple present, simple present. For example, if you heat water, it boils. If people eat too much sugar, they again wait. Dari contoh tersebut, kita bisa melihat bahwa hasilnya selalu benar atau terjadi secara umum. Next, type 1 conditional. Type 1 digunakan untuk real possibilities in the future atau kemungkinan nyata di masa depan. The formula is if plus simple present, will plus verb subject. For example, if it rains tomorrow, I will stay at home. If you study hard, you will pass the exam. Kalimat ini menunjukkan situasi yang masih mungkin terjadi dan realistis. Next, type 2 conditional. Type 2 digunakan untuk imaginary or unreal situation in the present, atau situasi yang tidak nyata di masa sekarang. The formula is if plus past tense, will plus verb subject. For example, if I were rich, I would travel around the world. If she had more time, she would learn Korean.
Dari contoh tersebut, situasinya hanya khayalan atau unlikely to happen. And the last one is type 3 conditional. Type 3 digunakan untuk imaginary situation in the past atau situasi yang tidak terjadi di masa lalu. Biasanya digunakan untuk menyatakan penyesalan. The formula is if plus past perfect would have plus verb 3. For example, if I had studied harder, I would have passed the test. If they had left earlier, they would have called the bus. Jadi, tipe 3 kondisional biasanya membahas regret atau sesuatu yang sudah terlambat atau untuk diubah. Next, I would like to explain about direct speech. First, direct speech. Direct speech digunakan untuk menyampaikan exact words atau kata-kata asli dari seseorang secara langsung. Karena itu, direct speech menggunakan quotation marks atau tanda petik. For example, she said, "I'm happy." John said, "I will call you later." Dari contoh tersebut, kita bisa melihat bahwa kalimat yang diucapkan ditulis sama persis seperti ucapan aslinya. And the last, indirect speech. Indirect speech digunakan untuk melaporkan perkataan seseorang without using the exact sentence atau tanpa menuliskan kalimat aslinya secara langsung. For example, she said that she was happy. John said that he would call me later. Dalam indirect speech, biasanya ada beberapa perubahan seperti tense usually change, pronouns may change, dan quotation marks are removed. Jadi, indirect speech lebih sering digunakan untuk menceritakan kembali perkataan seseorang dengan bentuk yang tidak langsung. Oke, sekian dari saya. Thank you for watching. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.